Peusuboh uroe nyang rayeuk? Uroe Islam. Na rayeuk geutanyoe, na tapré nyan, na uroe rayeuk kira-kira? Hana. Soe nyang peungeut geutanyoe? Padahai takalon lam Quran, sidroe umat Islam masa Rasulullah 10 kafé hana surot. Ya? Sidroe umat Islam 10 hana surot. Duroe ka rara ukeue Rasulullah baru satu lawan dua. Cuman geutanyoe Indonesia 90% Islam, meunyoe na Nasrani meu-6%. Tapi geutanyoe bah Nasrani mantong rayeuk. Geutanyoe meuiku hai tiak turun. Sang-sang nam turun. Geutanyoe nyang 6% tu awaknyan nyang 100, awaknyan nyang 90. Ya. Geutanyoe Islam jinoe tinggi-tinggi. Tinggi-tinggi. Nah, 90 geutanyoe, bah rayeuk uroe na Ahad macam saban sayang di 6% lagèe bah tapeurayeuk lé geutanyoe. Ya? Nyan aneuk-aneuk geutanyoe, nèk-nèk geutanyoe ka termakan ngon Soekarno peugah. Ya. Meunyoe hana ngeut geutanyoe, hana keunong ngeut lah. Teutép asai jih peugah ngeut ilèe. Yahudi di nyan meunyoe na 14% nyan hana trok dua, 15, dia na 15 juta, 14 juta 600 kira nyan. Di Amerika 2% umat Yahudi. Nah, di nanggroe na, meunyoe 2% penduduk di Amerika, 330 juta. 333 juta, meunyoe 2%, nyang keu sekira padum? 6 juta. Ya. Di nanggroe na meunyan tu. Indonesia padum droe? Meunyoe na 100 boh KK di Sulawesi, di Jawa Timur 100 KK, Jakarta 620. Na teuka 500 droe jih aneuk-aneuk mirah. Tapi peunoh menyambut hari Yahudi. Cuman bèk prang-prang. Bèk droe prang, bah awaknyan meukab hina. Ya, ureueng